Sesaat lagi kita akan mendengarkan cerita legenda dari wilayah perbatasan Indonesia, Batam, Kepulauan Riau. Berjudul Legenda Batu Ampar. Dari tradisi lisan yang bertutur dari mulut ke mulut, nama Batu Ampar, sebuah kawasan di sisi selatan Pulau Batam yang terkenal dengan kawasan industrinya ini, juga tak luput memiliki hikayat. Dalam sebuah literatur yang bertutur tentang cerita rakyat Kepulauan Riau yang ditulis Abdur Razak, disebutkan bahwa nama Batu Ampar diambil dari kata batu yang terhampar. Kesian kau badang ya. Badan ceking tinggal kulit. Diterpa angin melayang badan. Air terjun di ujung bukit. Airnya bening di tepi jurang. Biarpun ceking tinggallah kulit. Yang penting hidup tak nyusahkan orang. Terima kasihlah pujiannya. Tunggu engkau. Aku minum susu penggemuk badan. Jangan pula terperanggah tengok perubahan aku nanti. Berpantun pula dia. Semoga terkabul cita-cita engkau badang. Itulah si badang. Walaupun diperli orang, tiada membalas dengan makian. Risau kadang tiada tertahan. Sayup menyayat hati si badang. Kalau memang nak gemukkan badan, hidup sehat, jangan banyak begadang. Lanjut Konon ceritanya ada seorang lelaki kumal dan ceking yang hidup di wilayah geografis Kepulauan Riau. Selagi bujang, orang-orang memanggilnya si badang. Perawakannya kecil, lengannya sepintas mudah patah dan kakinya seperti terkena penyakit lumpuh. Singkat cerita, sedikit demi sedikit si badang tumbuh menjadi pria yang jujur, sederhana, suka berkelana dan perkasa. Dari Kepulauan Riau, ia pun berpindah-pindah ke Bintan, Dae, Pulau Buluh, hingga Tumasi, Singapura. Penat juga aku berjalan. Bilalah mendapatkan sang pujaan. Penat rasa hidup sendiri ni. 2-3 pulau terlewati. Tak ada yang terpaut hati. Hei, nasiblah badan. Awas, jadi bujang telajak. Kelak bergelar pula badang telajak. Bukan lagi si badang perkasa, wai. Ya Allah, engkau lagi. Pak akal je aku ni si badang yang bijaksana. Kalau tak, dah melayang engkau kat pucuk kelapa tu, wai. Dari mana punai melayang? Dari sawah turun ke padi. Dari mana datang sayang? Dari mata turun ke hati. Lama-lama melayan engkau ni, berjambul pula gambar aku. Hewah. Dah pandai bercakap tentang hati. Daripada temendung kat tepi laut ni, lebih baik engkau nyebrang ke Tumasi. Bantu Tuan Putri yang gelisah. Negerinya nak dirampas orang kuat dari India tu. Ada faedah lagi badang. Biar betul engkau bercakap ni, wai. Betul tak? Baiklah kalau begitu. Aku call dulu pilot peribadi aku. Hello? Jemput aku sekarang kat ujung Pulau Batam. Tuan Putri butuh pertolongan. Ada pula zaman bahola pakai pesawat Canggih bebenar si badang Berdelau. Syahdan sampailah si badang di Tumasi menghadap Tuan Putri nan cantik jelita. Aduhai badang yang perkasa dan bijaksana. Negeri Patik akan tergadai, wahai tuan. Oh no. Jikalau kekuatan masih di diri, pantang tiarap, lari jangan sekali. Jangan risau, duhai Tuan Putri. Badang menghadap untuk mengabdi. Mana dia? Orang India tu yang nak merampas negeri Tuan Putri. Dah lama tangan ni tak melesing orang ni, Hei, si badang.
Kau ni cakap apa? Mana aku faham? Cakaplah bahasa Melayu. Engkau ni berpijak di bumi Melayu, wai. Wahai Badang perkasa, buktikan yang kau punya kekuatan yang masyhur merata negeri. Kalau tidak, tergadai tu masih ni Badang. Oi Badang. Ayoi, kesian Tuan Putri. Tenang Tuan Putri. Kalau Ana menang adu kekuatan dengan si Badang ini, Tuan Putri akan jadi bini Ana nomor 3. Oh no. Wah sisih, tak sudi aku dengan kau pengacau negeri. Di Tumasi, si Badang yang sakti mewakili negeri Tumasi beradu kekuatan melawan orang kuat dari India. Orang kuat asal India itu menghadap Tuan Putri, penguasa Tumasi, untuk menyerahkan semua hartanya kepada Tuan Putri apabila kalah dalam adu kekuatan. Tetapi sebagai balasan, Tuan Putri harus menyerahkan Tumasi kepadanya jika dia berhasil menang dalam adu kuat dengan si Badang, yang jadi kepercayaan Tuan Putri. Mengambil tempat di pantai timur Tumasi, persisnya di depan Pulau Sentosa, adu kekuatan pun dimulai. Badang, oi Badang, jangan nasi tercegat aja memandang calon bini aku nomor 3 tu. Mari sini, adu kekuatan dengan aku. Kau tengok batu besar di ujung pantai tu, ha? Is, sibuk betul lah kau ni. Barulah terpandang sikit. Sebelum janur kuning melengkung, masih ada masa untuk aku. Kenapa dengan batu tu? Nak ajak aku buat foto selfie ke? Ayoi, rusak kamera HP aku foto dengan kau Badang. Orang kuat dari India itu pun memamerkan kekuatannya dengan mengangkat sebuah batu besar. Meski beratnya hampir setengah ton, ia mampu mengangkatnya hingga di atas kepalanya. Melihat itu, Tuan Putri gusar dan gugup. Dalam hatinya tidak-tidak mengenai nasib negerinya jika si Badang kalah dalam pertandingan. Aduh, janganlah dia menang dari si Badang. Habislah aku jadi bini ketiga orang India ni. Badang, cepatlah kalahkan pengacau negeri ni. Tak kesian tengok aku ni Badang. Kesian. Kalau Patik yang memenangkan pertarungan ini, sudikah Tuan Putri menjadi isteri Patik? Ngarap tak? Oi bujang terlajak, apa lagi kau buat terpogok kat situ, ha? Tengok batu di atas kepala aku ni, ha? Kau takkan bisa kalahkan kekuatan aku. Tolong kejap buatkan bumerang. Aku nak upload ke Instagram lah. Payah cepat turunkan batu di kepala kau tu. Kang penyek badan kau tu, tercocok dalam pasir tu. Sini. Giliran aku pula, wai. Syuh, pergi jauh-jauh. Hingga pada akhirnya giliran si Badang unjuk kekuatan. Ia menuju ke batu besar yang dapat diangkat oleh lawan tandingnya itu. Sebelum mengangkat batu itu, sejenak ia menghadap ke Gunung Ledang, lalu ke Selat Singapura. Lepas itu, dengan enteng ia mengangkat batu itu dan melambung-lambungkan menggunakan tapak tangan kanannya. Ia kemudian memindahkannya pula ke tapak tangan kirinya. Engkau tengok ni batu kemana perginya, Puahkan. Hei batu, cepatlah engkau hilang dari pandangan. 1, 2, 3. Sejurus berlalu, si Badang mengambil ancang-ancang dan sontak melemparkan batu besar berwarna hitam kemerah-merahan itu ke laut. Batu itu segera melesap ke udara dan akhirnya menghilang dari pandangan. Jadilah si Badang sebagai pemenang. Tuan Putri pun girang bukan main. Wahai Badang yang perkasa, di manakah batu lemparan tu terjatuh?
tak ada ternampak lagi batu tu kau lempar. Tak sia-sia aku berdoa. Engkau yang menang. Alhamdulillah. Wahai Tuan Putri yang cantik dan jelita. Patik fikir, batu itu jatuh bersepai Tuan Putri. Berjarak sekitar 10 mil dari sini. Ada sebuah daratan, Tuan. Sungguh luar biasa kekuatan kau, Badang Perkasa. Hadiah yang kau minta tu jadi ke? Aku pun dah lama ni sendiri. Kau pun sepadan, begitu rupawan, bijaksana. Jadi malu pergi ngejar rindu. Kalau Tuan Putri sudi, hai, lelaki mana yang sanggup menolak? Bertuah patik ni. Beristrikan Tuan Putri nan cantik jelita di negeri Tumasik ni. Alhamdulillah. Tak jadi bujang telajak lah patik ni tuanku. Tapi aku tak puas hati ni Badang, oi. Kemana batu pergi? Sekarang engkau pergi cari batu tu di mana jatuhnya, ya? Bawa prajurit tangguh negeri Tumasik ni barang 9 orang. Baiklah calon isteriku. Kanda pergi dulu ya. Nanti balik sini lagi, Kanda bawa rombongan ya. Assalamualaikum belahan jiwa. Waalaikumsalam Kakanda. Dinda tunggu Kanda pulang ya. Tetak nirih galangkan dapur. Mari ditetak dengan dahannya. Minta sirih barang sekapur. Boleh minta sekalian tuannya. Hati-hati Kanda ya. Bersama si Badang, utusan itu tiba di bagian utara sebuah pulau yang kini dikenal dengan nama Batam. Kepingan-kepingan batu itu tersusun bagus dan indah, sehingga membentuk hamparan batu. Dikatakanlah oleh utusan itu sebagai Batu Ampar. Sejak itu, kawasan tersebut lama-lama menjadi dikenal dengan sebutan Batu Ampar hingga kini. Datuk Panglima bermain pedang. Pedangnya panjang sangkut di pinggang. Sampai mana burung nak terbang, kutunggu-tunggu dia akan pulang. Nah, itulah tadi cerita tentang legenda Batu Ampar. Karena ceritanya berakhir bahagia, kita akan bertemu lagi dengan cerita lain di waktu yang berbeda.